Léiwe Leo, wann een deen Text héiert vum guddem Hiert, da kënnt engem baang ginn, wann ee Bëschof ass, well déi Qualitéiten, déi do beschriwwe ginn, déi huet een net an dat bréngt een och net fäerdeg. Mä dat brauche mer och net ze hunn. Well et jo de Jesus selwer ass, deen de gudden Hiert vu senger Kierch ass, an an dengem Bëschofsamt sti mer heiansdo fir hien, mussen a sengem Numm schwätzen, awer mir wëssen, dass hien dat fäerdeg bréngt, wat mir net kënnen. An trotzdem sti Saachen an deem Text, déi immens wichteg sinn. Well e gudden Hiert muss sech an de Bléck vum Herrgott erafannen, de Bléck vum Herrgott op eis Welt an op d'Mënschen. Den Herrgott gesäit jo all Mënsch mat enger immenser Léift. All Mënsch, jiddferee vun iech, deen hei an dëser Kathedral ass, jiddferee vun deene Leit, déi hei zu Lëtzebuerg liewen an hei zu Lëtzebuerg schaffen, an och all déi aner Leit op dëser Welt, si vu Gott geschafe ginn. Dat heescht, den Herrgott wollt all Mënsch an e fënnt, dass all Mënsch gutt ass. Gudden Hiert ze sinn, heescht dann ebe ganz besonnesch astoen fir déi, déi keng Plaz un der Sonnesäit vum Liewen hunn, mä déi fir den Herrgott esou wichteg sinn. An du, Leo, du hues scho gewisen, wéi dat der um Häerz läit, wann s de mat de Foulard blanc zu Lourdes bass. Wéi Léift zu de Mënschen do konkret sech als ganz normale Service, als ganz normalen Dingscht ausdréckt. A lo kommen nach esou vill Kategorien derbäi. Haut ass jo och de Weltdag vun de Flüchtlingen. An ech mengen, fir deen Dag grad zum Bëschof geweit ze ginn, dat ass eng besonnesch Verpflichtung, well do si sou vill Leit, déi mussen hir Heemecht verloossen. Wéinst Krich, wéinst Verfolgung. Heiansdo gëtt esou e bësse vun uewen no ënne gesot, et sinn ökonomesch Flüchtlingen. Mee wat mécht een, wa senge Kanner näischt ka gi fir z'iessen? Da geet ee fort. An dann denkt een, dat Europa, dat ass jo e Kontinent, dee vum Chrëschtentum geprägt ass. Do misst een dach dann Opnam fannen. Do misst ee Geschwësterlechkeet fannen. An dann erfuere se, dass se bei eis ganz oft e Stempel op d'Stier kréien, wou do steet Flüchtling, ne? Aner, wou mer eis net kucken, wat eis Mënschheet matenee verbënnt. All déi Erfahrungen, déi mer als Mënsche maachen, hu si jo och. Mee wou mer kucken, wat eis trennt a wou dat dann e beemol ganz wichteg gëtt. Bëschof ze sinn heescht, do ze kucken op dat, wat verbënnt, net op dat, wat trennt. Et heescht kucken op déi onendlech Würd vun all Mënsch, och wann e vun eis verschidden ass. An déi Würd unzëerkennen an an dier Mënschewürd an an dier konkreter Persoun den Herrgott gären ze hunn, deen dee Mënsch erschaf huet an deen dee Mënsch gutt fennt. Ech fannen dat duerfir super. Dass de jo keng Kaddoe fir dech selwer wëlls an dass de gefrot hues, dass kinnt gespent ginn, och fir déi zwou Flüchtlingsfamillen. Déi mer hei vun der Kierch vu Lëtzebuerg ophuelen. An ech mengen, ech muss da mol fir d'éischt de Leit erklären, mir zwee wësse Bescheed, awer net jiddwereen, deen hei an der Kathedral ass. Wéi ech just virun der Oktav op d'Insel Lesbos gaange sinn, do hu mer gefrot, op Wonsch vum Poopst, ob mer kinnten zwou Famillen als Kierch vu Lëtzebuerg ophuelen. Ech muss soen, mer haten eng wonnerbar Kollaboratioun mam Ministère, déi eis dat zougestanen hunn. Déi zwou Famille kommen heihinner, se kréien näischt vum Stat, se kréie vun eis. Se ginn opgeholl als Schwësteren an als Bridder. Se ginn opgeholl mat dier Léift, déi hinne vum Herrgott zousteet. A mir si jo als Kierch net räich, an dat ass gutt esou. Mä vläicht grad wann een net sou räich ass, da weess een, dass een deele soll. Well aarm Leit hu meeschtens manner Schwieregkeeten ze deelen. An esou, Merci Leo. Fir do op perséinlech Kaddoen ze verzichten, fir deenen zwou Famillen ze hëllefen. Mer waarden drop, dass d'griichesch Autoritéiten alles an d'Rei gemeet hunn, fir dass déi Famille kënnen op Lëtzebuerg kommen. An da ginn et jo awer an eiser Gesellschaft sou vill Mechanisme vun Exklusioun. An heiansdo steet dann hannert déi Exklusioun einfach e Stéck Näid, heiansdo fir selwer zur Geltung ze kommen. An et mengt een, an dat ass eng ganz armséileg Saach am Fong geholl, dass ee méi no uewe kënnt, wann en anere méi ënnen ass. Als Bëschof bass du dee gudden Hiert vun hinnen alleguer. An däi Motto als Bëschof, fir zu de Quelle vum Glawen zréckzegoen, ass och eng wonnerbar Saach, well eis Kierch hei zu Lëtzebuerg, och wann haut d'Kathedral bis op de leschte Plaz voll ass, ass eng kleng Kierch. Heiansdo, wann een an d'Sonndesmassen dorëmmer kucke geet an d'Poren, eng ganz armséileg Kierch. Vill Leit si midd vun deene Chrëschten. Mer hu vill Verännerungen erlieft, déi zwar noutwendeg waren, mä all déi Ëmstellungen an de Poren, andauernd nei Saachen, dat mécht midd. A mer hunn also hei zu Lëtzebuerg eng kleng Kierch, déi midd ass. A si brauch dann Christus, dee gudde Samariter, deen déi Kierch fleege kann, nees e bëssen oppäppele kann, dee kann e gutt Wuert ginn. An dat wäert Christus, Leo, duerch dech maachen, well du hues all déi Charaktereigenschaften, fir do Christus präsent ze maachen an eiser Kierch zu Lëtzebuerg. Eng Kierch kënn och net sinn, unni d'Evangelium ze verkënnegen. Wat wier mer soss aarmséileg? A grad den Oktober ass jo lo e missionaresche Mount an der Kierch. Mee wat kënn een verkënnegen, wann een et net selwer kennt, wat een net selwer lieft? An duerfir zu de Quelle vum Glawen zréckzegoen, ass just dat, wat eis alleguerte feelt. Kënn ech hei vun der Helleger Schrëft schwätzen? Kuck, wat war dat eng Freed nom Zweete Vatikanesche Konzil, wou gesot ginn ass, mir solle mat der Bibel schaffen, mir sollen d'Bibel liesen, d'Bibel soll eis soll eis wierklech inspiréieren. fir eist Liewen. An elo gëtt net méi vill dovu geschwat an do gëtt se och net méi sou gelies. Am Fong geholl fir nees ze entdecken, dass den Herrgott zu eis schwätzt, dass den Herrgott mir perséinlech an eis alleguer als Kierch eppes ze soen huet duerch déi Schrëft. Ad fontes fidei, zu de Quelle vum Glawen zréckgoen. An an der Helleger Schrëft huet jo d'Evangelium en extra Plaz. An duerfir gëtt jo och bei der Bëschofswei dem Weiekandidat d'Evangeliebuch iwwert de Kapp gehalen, souzesoe fir ze weisen, dass de Bëschof éischtens den Dinger vum Evangelium ass, dass dat Text vum Evangelium an eis Häerzer eranzéie soll, fir dass mir verkënnege kënnen. A fir et verkënnegen ze kënne musse mer eis mat dësem Text imprégnéieren. Dat ass am Fong geholl d'Aarbecht vun engem ganze Liewen. An da kënnt nach eppes ganz Wichteges derbäi, Wann een d'Evangelium kenneléiert, Dann kënnt, wéi eise Poopst eis et ëmmer seet, da kënnt eng Freed am Häerz op. Dat heescht elo net, wann Der d'Evangelium kennt, da géifen all d'Schwieregkeeten an Ärem Liewe vergoen. Esou ass et net. Mee Der kritt eng Kraaft, eng Freed, fir déi Schwieregkeeten unzegoen. An et ass déi Freed am Fong geholl, déi missionaresch ass, well eis Botschaft kënn nach esou schéin an nach esou stëmmeg sinn, wa se mat engem trauregen oder ängstleche Bléck virgedroe gëtt, da wierkt dat net. Et ass d'Freed souzesoen, déi d'Botschaft vun Häerz zu Häerz féiert. An ech weess, Leo, dass dat Evangelium dech déif an dengem Häerz frou mécht an dass du duerfir och dat Evangelium verkënnege kanns. An da ginn et déi verluere Schof. Wéi de Jesus déi Geschicht erzielt huet, du huet en eis Kierch zu Lëtzebuerg nach net kannt. Soss géif en net vun engem verluerene Schof schwätzen, da géif e soen, 't ass nach ee Schof do an all déi aner si fort. Dat heescht, no deene verluerene Schof se siche goen, kucke wou si se? Well deen Ort ass jo net anodin. Si sinn do, wou se mengen, datt se eppes kréie fir hiert Liewen, wou déi Liewegkeet do ass, wou ee Liewe spiere kann. An dat fanne se dann eben net bei eis. Do ass dat anert Gras dann e gutt Stéck méi gréng wéi dat op eiser Weed. Dat heescht, et muss een Gras planzen, dat nees gréng gëtt, et muss een et netzen, et muss ee vill Gedold hunn, well et weess ee, sou munneche Wuess, dat gëtt näischt, do muss een nach eng Kéier séinen an nach eng Kéier, bis dann awer eppes entsteet, wou all déi Schof sech nees kënne wuel spieren. An déi Schof, déi verluere Schof, déi däerfen net vernannt ginn. Do däerf net de Geck mat deene gemeet ginn, mee si musse spieren, dass déi Léift vum Hiert fir si do ass, vum Hiert, dee Jesus Christus ass. An duerfir brauche mer och e bësse Léift vun eis, fir dass se dat spiere kënnen. Du gesäis, Leo, d'Aufgaben an eiser Kierch sinn immens grouss. Ech si frou, dass du mir zur Säit stees, well du hues all déi Qualitéiten, fir dat ze maachen. Wann ech elo op dech kucken, dann denk, denk, gesinn ech, wat en denkt. Dann denkt en, Oh nee, denkt en dann, sou dichteg sinn ech glat net. An dat ass déi beschte Qualitéit, déi Bescheidenheet, déi bei dir net eppes ass, woumat ee sech undeet, wat ee weist, mee déi Bescheidenheet, déi ganz déif an dengem Häerz ass, an déi Bescheidenheet, déi mir als kleng Kierch, als klengen Troupeau vu Jesus Christus brauchen. A wa mer elo dës Mass feieren, quand nous célébrons cette Eucharistie, le Ressuscité est au milieu de nous. Et notre foi nous le dit, et même notre cœur le comprend, que Jésus est vivant, que c'est lui, le berger de notre petit troupeau à Luxembourg, et qu'il ne nous abandonnera jamais. Amen.